Nyob zoo rau hnub tshiab nawb. Hnub no ces kuj yog hnub peb twb mus xa txiv hluas Mos thiab niam hluas Kub nkawd pais ya nyob hoob na. Ces peb los pw, xob maj phav pw ze ntawm ntug dej tag ces tsaus ntuj no peb kuj yuav tawm mus ua si taug kev mus rau nram ntug dej nram tab laj Kheev Qhoom. Peb kuj tuaj peb ob peb leeg, kuv txiv thiab kuv niam thiab dab Eb thiab txiv hluas Mos, peb sawv daws nrog rau txiv hluas Mos cov yawm yij tib si thiab. Tab laj Kheev Qhoom no ntawd kuj zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Peb kuj tuaj coob coob li nej pom ntawm no na. Peb muaj coob ntawd lauj. Yus muaj nyob hauv yus lub tsev xwb, ces yus kuj tsis pom dab tsi li, tiam sis tawm kiag lawm lub ntiaj teb no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no kuj yog kuv tus tub, kuv coj nws nrog wb tuaj thiab. Nws mas tuaj pom mas nws mas zoo siab tshaj plaws li, dhia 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 puv nkaus lawv lub dwj ntawd na. Lawv lub tshav no tshav puam no kuj dav thiab, tab mas nws yeej dhia puv nkaus lub ntawd no li, dhia thoob plaws, dhia mus saib qhov ub qhov no. Nws yeej tsis nkees li, tus nyuam tub no, nyuam tub npus cas no, nws dhia mus saib lawv cov chaw mus khoom no txhua qhov li. Tam ntawd ces nws kuj dhia mus saib lawv cov khoom nyob rau sab tom no thiab. Nws dhia mus saib kom txhua qhov li. Ntawm no ces kuj yog txiv hluas wb ob leeg. Tag ntawd ces peb kuj los mus saib khaub ncaws na, saib khaub ncaws ua ntej peb yuav rov qab los mus tsev. Ces ib leeg kuj yuav lawm ib ce khaub ncaws thiab. Cov yuav ris kuj muaj, cov yuav tsho los kuj muaj. Ces kuj ib leeg yuav lawm ib qho. Ces los saib seb nqa tus nyuam tub no saib khaub ncaws xwb, nws pom mas nws zoo siab kawg nkaus li. Tus nyuam tub no qw qw xwb na tus nyuam tub no, tab sis muaj kawg suab lawm yom. Ces peb twb yuav khaub ncaws twb yuav tag li no lawm. Ces kuj xaiv tag li no ces peb kuj yuav rov qab mus rau tom chaw pw na. Coj nej peb sawv daws los saib li no xwb.